គុណច្រើនឥឡូវយើងតទៅកាន់ព័ត៌មានមួយទៀតពីករណីនេះគឺគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍បើគាត់បើករថយន្តគេចឡានធំហើយក៏បានធ្លាក់ចូលទៅក្នុងបល័យបើមុខនឹងសំណង់ស្ពានតាផាន់បណ្ដាលឲ្យមានអ្នកស្លាប់បានម្នាក់និងជួយសង្គ្រោះបាន2នាក់នៅក្នុងក្រុងស្រីសុផាន់ខាងខេត្តបន្ទាយមានជ័យគឺជារឿងមួយដែលអកុសលមែនទែនដែលករណីនេះគឺដោយសារតែគាត់ជិះឡានធំបើផ្លូវនេះគឺដូចជាមានឡានធំចរាចរណ៍ច្រើនទៅវិញទៅមកដែរហើយយើងមើលទៅទឹកនោះគឺជ្រៅមែនទែនតែសំណាងអាចនិយាយថាជាសំណាងមួយដែរដែលសង្គ្រោះបាន2នាក់ណាបើព្រោះថាទឹកនោះគឺជ្រៅបាទបងប្អូនតែគាត់ថាជាអកុសលគឺម្នាក់បានបាត់បង់ជីវិតទៅហើយនៅក្នុងហេតុការណ៍នេះគឺដោយសារតែគាត់បើករថយន្តបើកិច្ចជាមួយនឹងឡានធំហើយក៏បានរេចង្កូតធ្លាក់ទៅក្នុងបល័យនៅមុខសំណង់ស្ពានតាផាន់ហើយនឹងជួយសង្គ្រោះបាន2នាក់ស្លាប់ម្នាក់បាទនៅថ្ងៃទី1ខែធ្នូឆ្នាំ2024តាមផ្លូវជាតិលេខ5បាទស្ថិតនៅក្នុងភូមិក្បាលស្ពានសង្កាត់ព្រះពលាក្រុងស្រីសុផាន់ខេត្តបន្ទាយមានជ័យជនក្នុងគ្រួសារដែលស្លាប់គឺឈ្មោះថារាយពិសិដ្ឋភេទប្រុសអាយុ26ឆ្នាំហើយនឹងជនក្នុងគ្រួសារដែលសង្គ្រោះបាន2នាក់គឺឈ្មោះថារ៉ានភេទប្រុសអាយុ25ឆ្នាំនិងឈ្មោះថាឆាតរ៉ាអាយុ17ឆ្នាំបាទដែលរស់នៅក្នុងក្រុងស្រីសុផាន់ហើយមន្ត្រីនគរបាលចរាចរណ៍ខេត្តបន្ទាយមានជ័យក៏បានបញ្ជាក់ថានៅពេលដែលបើករថយន្តធ្លាក់បន្លាយទឹកនេះគឺមានយុវជន3នាក់ដែលជិះរថយន្តម៉ាកកាមេរ៉ាចង្កូតស្ដាំស្រីឆ្នាំ95បាទពណ៌ទឹកប្រាក់ដែលពាក់ផ្លាកលេខស៊ីមរៀប PA1461បាទដែលជិះកៅអីមុខ2នាក់និងខាងក្រោយ1នាក់ហើយអ្នកបើកបោទិសដៅពីជើងមកត្បូងហើយលុះដល់ចំណុចស្ពានតាផាន់នឹងគឺមានរថយន្តធន់ធំមួយគ្រឿងបាទគឺបើកបញ្ច្រាស់ទិសនឹងម៉ូតូមួយគ្រឿងទៀតឡើងវ៉ាបាទអញ្ចឹងហើយទើបរថយន្តនឹងក៏បានកិច្ចបាទធ្លាក់ចូលក្នុងបល័យខាងកាត់ផ្លូវនឹងតែម្ដងហើយមន្ត្រីនគរបាលបានបញ្ជាក់ទៀតថាក្រោយរថយន្តធ្លាក់ភ្លាមៗអ្នកធ្វើដំណើរនិងអ្នកជិតខាងនឹងបានឃើញហើយនឹងបានជួយសង្គ្រោះដោយយកដុំថ្មគឺដុំកញ្ចក់បាឡានបែកហើយក៏បានជួយបាន2នាក់ហើយរថយន្តនឹងលិចចូលទៅក្នុងទឹករួមទាំងអ្នកបើកបរម្នាក់បាទលិចបាត់រត់អត់ឃើញតែម្ដងហើយសាច់ញាតិក៏ដូចជាកម្លាំងនគរបាលនឹងគឺព្យាយាមជួយរកតាំងពីម៉ោង2រំលងអាត្រៀតបាទថ្ងៃទី1ខែធ្នូនឹងរហូតដល់ព្រឹកទើបរកជនឃើញដែលលិចទៅនឹងក្បែរនឹងស្ពាននឹងបាទប្រហែលជា50ម៉ែត្រហើយនឹងបានយករថយន្តស្ទូចឡើងទៅគឺឃើញថាសពជននឹងគ្រួគឺជាអ្នកបើកបរនឹងបានស្លាប់នៅក្នុងរថយន្តនឹងបាត់ទៅហើយបាទអញ្ចឹងហើយមន្ត្រីជំនាញនគរបាលក៏បានបញ្ជាក់ទៀតថាជននឹងគ្រួដែលបានបើករថយន្តធ្លាក់បន្លាយទឹកស្ពានតាផាន់ស្លាប់ម្នាក់និងជួយសង្គ្រោះបាន2នាក់នៅពេលដែលជននឹងគ្រួបើកបរនឹងគឺកិច្ចរថយន្តធន់ធំក៏ដូចជាម៉ូតូបណ្ដាលឲ្យធ្លាក់ចូលបន្លាយបាទបណ្ដាលឲ្យមានអ្នកស្លាប់នឹងអ្នករបួសសំទោសនឹងអ្នកដែលគេត្រូវសង្គ្រោះបានហ្នឹងបាទ2នាក់ដោយឲ្យខ្ញុំបាត់បច្ចេកជនខាងដើមអញ្ចឹងអញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលគ្រោះថ្នាក់នឹងភ្លាមគឺម៉ោង2រំលងអាត្រៀតហ្នឹងមានបងប្អូនគាត់ចរាចរណ៍នៅម្ដុំនឹងដែរហើយមានបងប្អូនវិជ្ជាប្រវត្តិហ្នឹងគាត់ក៏ឃើញហើយនឹងជួយគាត់កញ្ចក់ឡានជួយគប់កញ្ចក់ឡានអីនឹងដែរបើបំបែកកញ្ចក់ឡានហ្នឹងដើម្បីជួយក្នុងគ្រោះប៉ុន្តែគាត់ថាជាអកុសលគឺជួយបានតែ2នាក់ទេម្នាក់នៅខាងមុខហ្នឹងគឺប្រហែលជាគាត់ត្រូវរបួសដែរឬក៏យ៉ាងម៉េចចឹងណាបាទតែរួចណាបាទបិទកញ្ចក់ព្រោះយើងមើលទៅឡាននោះដូចជាខូចខាតធ្ងន់ធ្ងរដែរកាមេរីឆ្នាំផលិតនៅឆ្នាំ1995បាទហ្នឹងហើយចកោតស្ដាំទៀតហើយបើកពេលយប់ហ្នឹងហើយមិនប្រយ័ត្នប្រយែងបើកលឿនបើជាលឿនហើយបើជាអាចថាវាក់អឺកិច្ចឡានធំហ្នឹងទៅចូលទៅក្នុងទឹកហ្នឹងតែម្ដងទៅមានការចូលរួមសោកស្ដាយបងប្អូនដែលធ្វើដំណើរតាមដងផ្លូវមិនថាយប់មិនថាថ្ងៃទេសូមបង្កើនការប្រុងប្រយ័ត្នបាទបើកសន្សឹមកុំបំបោលក្រែងមិនដល់ដោយប្រាថ្នានេះគឺជាពាក្យចាស់បរមបរានយើងយូរណាស់មកហើយហើយនៅតែទាន់សម័យចឹងបាទហ្នឹងបើសិនជាយើងបឋមបង្ខំខ្លាចវាទៅវាមិនដល់គោលដៅដូចឡានកាមេរីមួយហ្នឹងបាទគឺកន្លងមកវាមានចឹងដោយសារតែការប្រញាប់ហ្នឹងហើយសូមចូលរួមសោកស្ដាយជាមួយនឹងក្រុមគ្រួសារដែលបានបាត់បង់មនុស្សជាទីស្រឡាញ់តាមរយៈគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍បាទអរគុណឥឡូវនេះយើងបន្តទៅកាន់រឿងមួយទៀតបាទចុងក្រោយនៅក្នុងវគ្គទី3នេះបាទគឺតាក់ទងទៅនឹងបរិសុទ្ធម្នាក់អត់ដឹងថាគាត់មានវិបត្តិអីទេបាទគឺស្រាប់តែសម្រាប់ចិត្តទៅបញ្ចប់ជីវិតនៅឯស្ពានច្បារអំពៅបាទគឺក៏យើងស្គាល់ថាស្ពានព្រះមនីវងហើយក្នុងហេតុការណ៍នេះក៏ផ្អើលដល់បងប្អូនដែលគាត់ធ្វើដំណើរតាមដងផ្លូវនឹងចាំរមមើលប្រងព្រៀតដែលគាត់អត់ដឹងថាមានវិបត្តិអីទេបាទក៏គេឃើញថាគាត់ដើរទៅហ្នឹងគឺទៅលោទឹកសម្រាប់ខ្លួននឹងតែម្ដងហើយហេតុការណ៍នេះគឺបានកើតឡើងនៅម៉ោង 3:30 នាទីរសៀលបាទនៅថ្ងៃទី1ខែធ្នូបាទឆ្នាំ2024ម្សិលមិញនេះបាទនៅលើស្ពានព្រះមេឌីវងចាស់បាទនៅសង្កាត់ទន្លេបាសាក់ខណ្ឌចំការមនបើតាមប្រភពពីប្រជាពលរដ្ឋដែលបានឃើញហេតុការណ៍ហ្នឹងក៏ថាពួកគាត់បានឃើញបរិសម្នាក់អាយុប្រហែលជា18ទៅ19ឆ្នាំបាទហើយអត់ដឹងថាមានវិបត្តិអីទេនិយាយទៅគឺក្មេងមែនតើបាទដែលដើរទៅនឹងស្ពានហ្នឹងហើយក៏ឈរនៅលើស្ពាននឹងមកស្ទុះហើយនឹងក៏បានតោងលើបង្កាន់ដៃស្ពានហ្នឹងលោតចុះបាទសម្រាប់ខ្លួនតែម្ដងហើយអត់មានបន្សល់ទុកនៅរបស់របរអីជាម៉ូតូឬក៏ឯកសារថាឈ្មោះអីមកពីណាអីទេបាទអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងហេតុការណ៍នេះដោយមិនមានបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋណាជួយតន់បាទដោយសារតែលោតទៅភ្លាមហ្នឹងក៏លិចបាត់នៅក្នុងទន្លេហ្នឹងតែម្ដងហើយករណីនេះបន្តិចក្រោយមកក៏មានវត្តមានរបស់សមត្ថកិច្ចមូលដ្ឋានបានចុះទៅអន្តរាគមន៍បាទដោយប្រជាពលរដ្ឋដែរបាទក៏ប៉ុន្តែ
ban thầm tại cho mơ thế phù sắp nâng lệ ở sân tốt còn ha mà nó cứ lấy tới ba tờ lệ ba này bà chẳng hay ở đang thật tới chui sân cua đòi vị thi na thế bà phù tha ca luôn nó cứ ở miền mà so tốt nơi phò tang ấy tặng bà cả bố lôi cả bố cả tạ xin là ban rồi còn mà tôi nên có miền đấy giờ tới cứ đau tôi tạc luôn hai lô tạc sầm lạp luôn tạm nòng anh chú đang mà phay vào bà ta mà nẹt khơi hai cá có thả dụ mà tôi là to đâu mà phay ai thầm đập vẫy tôi làm buồn chứ nào mới nó hỏi bà chân bằng ôn này bật sama chực và sama chực được không tiếc nữa nàng lấy bộ ban từ tu bộ đường miền đi ai chân nợ tầm nòng thực khăn là nhà thâu là khăn khăn tru chẳng va bà cho bà bơi đi bà bơi riêng đi hả bà nàng chân và sân chim biển bản mà trực ná chẳng ná thì bố này mà đang cho quạt miền bánh hà ấy phải chất mà đã lại quạt từ lụt tực xâm lập luôn bảo ạc mình kết bì à nạp xe bà là bảo quạt chẳng bà nâng ạ lời khơi nhớ đôi chỉ nẹ lụt tực lúc đôi chỉ trao nó là lụt tực cả bạn nâng nhật mình thế rương bánh hà lụt tực xâm lập luôn rương tròn co rương ạ thực hiện đi bà cả lo máu nó miền trao nằm hỏi đòi xa tại quạt miền bánh hà phải chất bánh hà phải chất việc khó khó khăn nhỉ bà khá rước này ha khá rương chất vẹn lời kê khá theo đường miền chùm ngư trong khuôn tràn pê hình chẳng á nâng à bà cô tại giờ lõ cứ thật bật xa dục bà cho mùi nẹ đại kênh miền dục bà lõ lõ cầm ai rồi nơi ai ca ai cao rồi mà nó ai nẹ đại miền cả hai thật cầm nật xoanh nên cứ thật tới ruột nơi chúng mỗi nhà đại kịp đó cũng nên thay dương snap kia tới tại cua dương tới ruột và to thời tiết dương nơi trong than cả đá than mà nó nâng dương đọt sai về mình chênh không từ vòng tới than không mỏi rất đọt sai về mình chênh thời tiết nâng à chẳng ở con trai này sao tại vẹn thị bay bán vào thì mình chào phải dương trong tầng pin đã xong sầm lại một lần sẵn chúc dương trong tầng pin đã nở vẹn thị buôn nở vẹn mình chọn bạn bình mất chỉ thị group là nên cho đào vẹn thị bay dương trong tầng pin đã nơi tầm to chuẩn bị chôn nơi bồ đề miền vẹn thị bay nên trong chuẩn bị chôn nơi bồ đề miền sam thật sọc sòng cùng và cá bị ngay tìm mùi khai thu mà sầm mình nó có ba non ca nó có ba lịch trình phần pin ban thực ca bằng hai nhóm mục chào lui chào chọ group tập hết chúng tôi đã bày nhẹ hai ban bình chôn từ căn tà la cả chẳng nhà thấu ban thực ca roi ngay chúng tôi cả bằng grab chúng tôi chào lui chào chọ mấy cái này bằng bọn cả bị bật ngay tìm mùi thu mà sầm mình non ca nó có ba lịch trình phần pin ban bằng hai chân song sai chúng tôi đã bày nhẹ hai bàn bình chôn tới tà la cả bạn mình bình chôn cứ bằng hai mục ai bằng bọn bàn squal sẵn nóng lúc miền xây mình nặng nó phòng đài rùm cho mình và thọ tang mà tàu chúng tôi buồn cướng nâng xăm vào đạn mà tàu chỉ tràn chỉ phải xây cứ xăm vào đạn này ô bà có cách co mà tàu là ngày nằm bày giờ tới tà la cả chỉ phò tháng đã bằng túc chặt ca ta mới thể bị thị bạp chân song sai chẳng đã bày nhẹ khẳng lứa đòi miền bật mực xinh xinh kia nóng lúc cả này miền cả này lôi vì cả này nâng cả này chọn từ sạp đáy nâng chọn cả bộ nơi tam đoàn phần chỉ cho đến cả này tìm mối lưu mà tàu tìm xong cho năm people đọc bằng bờ mình bàn xâm lại tế này không sẵn cắt sạch cho khăn đồn bính cả phía ngay tìm mà phê bằng bầy vì ngày bầy ngày cái mát rồi bàn xâm lại cách cho bụi bàn cả này tìm mối lưu mà tàu mà tìm xong people đọc bằng bờ đôi khía và bật nơi play bê tông phùm cầm riêng sẵn cắt bởi vệnh khăn đằng cao rít nhanh phần bình và bị cả này khẳng lời đi khuất bán bàm nhạc trong lúc miền xây mà nhạc nụ phòng đáy khuất nơi ngày tì xàm sắp khai với chá nơi vừa lìa màu mũi nhạc xàm sắp mẹ tì nơi bị tẻ chúl play bì chật mũi sẵn cắt xa đàm thật cấu khăn trong ca mồn nơi ngày tì mà phải bày khai bằng buôn trang bì bòn mà phải buôn nơi ta mà nói play lên mà nói học sẽ bày cài nhằng play buôn rồi hà sập buồn trong tình tập pi phun pi sang cắt tu trong vùng môi khăn trong cà mòn xem lại cách bàn thờ ca sai chiếu khoát chân song sai nâng tạ phu đại tập tu phao trào đọc cầm nâng xong cầm đất bình chun một non can được cơ bá rít thanh đi phun pin chỉ bàn to bàn trọn được phòng đài xem lại cách này là cái non can được cơ bá rít thanh đi phun pin bán bằng chiếc ấy đang thả mà tàu buôn cương khăng lơ miền bay cương rồi bao chun rồng cua đại chun song sai bàn dọc mà tàu copy từ thời sang mà phết lướt cách có mà tàu pi cả này xem tiền mà giờ mà tàu phần cái bàn giờ bàn hết giờ từ lui cách co mà tàu cái mà tham tiền cho này mà tàu mới cường tiền mà suy nghĩ này chuyên sang sai giờ từ thời gian mà phết chọn hết cầm bông tài sản nhà đầu mà chạm mà tàu bằng lừa mà cái mà tàu pi thời gian bạc cả bán mà tàu buôn cường đấy mà cái cửa bàn bằng hai mốc cháo hết có đôi chia bạc cả bạc cốt đó mà chạm để bắt mà tàu miền cả lui miền cả cách co mà tàu vì cho này bằng bông đài
quạt bật một tố và ai từ tình đạo tùm nông từ Sơn Ca rít thân đi Phnom Penh dù ai cả xa tới phong bùa một tố tới xung quan mà ai cả xa mình men chết ta từ dù ở bên ai cả xa đây chẳng mặt cái chẳng hào gì tới ai cả xa xung quan dưỡng á nâng chẳng lấy đi một tố buôn cương đại chào cách con một tố nâng hay này mấy mình chạp máu đôi chưa mình miên nè đây mà đôi chạp thế nâng chạp máu cao tầng áo lại tầng mấy hay bình đất mới bơm một cường nhiên khi miên mà đôi thoa mặt đá khi mà đôi na đại ớt miên cường nhiên từ bập bênh chẳng thế nâng chẳng cả lối chẳng cả chọn nâng thưa sẽ cầm mặt tiếp xem đại sùng cung là tôi qua là vì bài cho bạn đấy cứ sắp tới cường nhiên này nâng cho bữa ăn miên ai xem cường nhiên mình là chọn kia giờ vì bro là không còn bro xá rồi trên vì không chắc sẽ bài hai nâng chẳng còn không mùi ở vậy đại việc cả làng chẳng ạ cứ sợ bài muốn tục tam cả rồi chẳng làm bài cầm áo về miền bánh hà tục nữa tục và to thì tiết cứ thật ra phải chặt phải chạy chúng tôi chỉ vật luôn nơi bộ thả thư giang na cả đó dưỡng mơ khuyên ông phi sẽ cầm một phiếu bảo bộ mà dưỡng tăng vì dưỡng này tôi còn chẳng mấy bác hay bởi dưỡng thật đại phải khóc mình cho xả đến cái xả đến hay tập ra cường diễn tập bị ra cường diễn cái dưỡng này bài cầm nhất từ lúc tôi chọn cho phần hay tìm một phát anh cứ chụp cục nằng bà con trai là lấy cái chỗ đó mà riêng tiếp bản chạy tông cho năng smart cách tam chuẩn song sấy đại cặp bông tại bạc là nó còn đặc chứa trắng nhận đặc chứa nó còn cái hai tháng cù tại bạc nón ai hào đồng lớn làm sai cái tùy bà nhưng chẳng còn là smart cách tam thì thôi đang là smart cách tam ấy còn bạc xuất lại mà rồi vậy chẳng còn lập làn bộc gì bộc ấy nhà lấy cái bộc mình trâm ta còn lập bốc này là bom tia mây khum từ tiền rất dân mùi cương sang say cho nên mới pay clutch nâng mình bằng bạc giặt có chơi rồi chẳng cốt từ bốc bằng cùn phơi nâng là bom tia lục mây khum sẵn năn này không khách cả vùng thầm nâng bốc là bom tia nâng bay thùng tật từ một lần rồi có ột máu sợ chờ này từ cái này đi này màu pi những sam sập một tí lòng một tiết cả bị hai tí muối mà sao mánh nhà trong chấm lạnh như vậy mà cá hà sập pi học sập pi đập vào muối sắt này không phun cầm bung tập bay khung sẩn nắn sọc sẩn nắn khách cầm bung thầm và phốc pi sao mà tất cả đang thá sao mà tất cả bàn thực cả bằng cáp bằng nằm bơi chớ bàn pi cả này xem cái này nước không hai tí muối nó nuốt nó không sẩn cắt rồi tập bà bơi chớ sẩn nắn xạ ca chỉ mới rồi tập bà sẩn nắn nâng cầm lăng bắt bắt cá sắc khai cầm bông thông nâng cầm lăng mua được than còn lấy một hạt sọc sẵn năn bàn cho bắt cá bằng cáp bắt mức bây chờ nâng à lòng phê bắt cá cầm cầm lăng còn lấy một hạt sọc sẵn năn bàn bà gửi dân đinh đi càng cầu rồi dân càng lứa bắn tay đòi xa tại chân là mức phê khai nâng mình bàn phong bà giác có chữ chung cốt tự bốc bằng khu phương nâng là bóng chắc lúc mê khung sẵn năn là loại bạch thông tức tới mục lệnh rồi hỏi chân là mức bàn rất kích luôn đi cái lãnh cạn hại nổ bạch bằng sao tốt nơi vật thọ tang chứ nâng rột dân nơi không nơi tì cái lãnh cạn hại chẳng nơi cứ chìa bật là mơ đặc chứ nó do lán lưu xích họ ít bây rối nè còn đặc chứ mà cái nạn nó đặc chỗ nâng ngày xe mặt cách có phương ca tam đàn tam bằng anh tới còn thấy lại xe mặt cách đình chấp mê này ná bốc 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 lớn chân bốc bốc lớn bốc này là bom pha tia lục mi khung bằng từ lấy cái tờ ban này xem mặt cái thuốc cà khoát bàn hái nơi chơi chúng tôi đập bùn đóng nâng trắng xem mặt cái này không sọc sần đàn là khai hàng khai được vùng thống là miền chơi khai xem tiết còn nơi chơi đá trắng bật mơ play chơi bật mơ tình tiền dọc đấy bảo loạn cứ xem mặt cái hàm prám trong bom pha ôn đài nơi ta mà đã khát khơi thả đây là nơi tùm nê ấy chẳng công chạy ta chặt rồi có bây miền bây đâu hai dương từ cặp bây đồng bây tình tiền dọc đấy anh đang xin mặt cách này bạn thán khi chặt với thiên cả hai bởi nâng à ở quân xong và chọc trong phần năng cha lại nếp của cô tự ai lúc đi hình bình mà đòn bởi